GB! Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Dakol ang mga pangyayari digit sa tuyang palibot na palita pang paggurun-hurunan po ngunya na pagkaaldaw. Ano ang mga kaigwa digdi, sabi digdi kang nabasa ko, ano ang igwa nga digdi sa tuyang palibot? Dahilan nga tagarin na sa pigigiribong karaw-karaw. Itong mga kasuhapon, may nahiling akong post kan Ginubatan Municipal Police Station na patungkol sa estudyante na nag-story sa indang Facebook yung may dito Roland and so bako man nga upon verification bako man nga ipalang totoong badil tigmur may day ki aki dyan sa Catanduanes National High School igwaman ki may sinaksak na nga akong something grade basta na sa high school na and dyan sa may parte kan Camarines Sur igwaman na without considering na ako patikaan pag may mga nagkakahiling ako kaan maski harayo sa kuya pero ang adrenaline ko kasi yung si takot and data mahali yan na kita makaka-experience kita kay makaka-feel kita nin kurab kasi nahiling to sa sitwasyon sa sa Tacloban and kasubago may amigo ako digding taga Divine muna ako mapa-interview na kan manungod sa pigpaluwas na statement kan manihamian to po kan Divine Word College of Legazpi manungod po dyan sa Subamtret and sabi nga inda may koordinasyon na sinda sa Philippine National Police baad pero taod na pagkahapon igwa na po ipapaluwas na anunsyo an regional EOD itong Reco po baga iyon na talagang expert po sa siring kaiyan ng mga sitwasyon na iyan. And bako na ini, sabi ka subukan nakahuron ko. Sabi, ang tugon nga sa muya nga ma'am, kan nasa lado kan PNP, just in case na makaresibing nga kami ng mga informasyon na kaiyan, take it seriously nga yan. So, syempre, dito nga aram kung iyan nga, pasalamat kita kung pakaraw iyan. Pero syempre, sutakot po na namamatian kan mga estudyante. And dito nga aram kung totoo nga talaga iyan. Kaya posibleng taod, may message ako dyan na taga-reco kaso wala pa sa indang wala pa sa indang message o upload baad lamang nga ma'am so PECO itong Provincial Explosive and K9 unit kan probinsya kan Albay ang nakapag-responde dyan and baka iga po ni na statement man o informasyon na ipapaluwas ang Legazpi City Police Station manungod po tabi dyan sa mga pangyari digdi po sa tuyang palibot. Kaso bago medyo dakulan mga nagharapot kung si isa itong naglilibot-libot ngayon dyan sa may parte ka na Peñaranda Park sa Old Albay District na may mga darapo nin plaka. Dayman po an masambag kaso bago tinadangog ko si Karen. Dayman po ngayon nagpapamidbid tapos ansaro duman sa nahapot ni Karen ano po ngayon ang objective ngayon mo kanina. Sabi kan saro duman na may daradaan ni mo na plaka. Naagdaman sa nadaan ngaya siya. Kaya angon yan, iyan na naglalakop sa social media na kruron kasi nagkakaigwa na nin argumento sa mga comment section. Nahihiling ko digdi sa mga comment section. Imagine, itong video na ipig-post ni Karen, nasa 23,300 views na. Itong mga plaka na burubit-bit po ninda. And day pa wala ang usual baga na nagkakadarangugta na mga rally. Itong nagsusurihaw. Ito sabi ka nabasa ako sa social media. Silent rally nga wala nga kanina nagre-revoke. Lamenting ang nagre-revoke sa inda, ang nag-speak for themselves na sana. Ipo tabian sa indang mga plaka na burubit-bit. And tibaad ang gobyerno provincial kan Albay an igwa po nin kasimbagan dyan ipapaluwas man po na statement ang gobyerno provincial kan Albay
Dahil ang tanaw na ambitan duman iyuan presenteng gobernador, si Governor Noel Rosal, as in an provincial administrator na sa iya man sana po tabi na tugang si dating kinatawan ayan ito Rolly Rosal. And dyan man po sa may parte kan Pacific Mall, nagpapadagos po tabian payout ka itong sa mga masuswerteng mga beneficiaryo ka ining uplift assistance. Sabi ni mo duman ining mga OJT ko sa OJT mi sa Sorsogon State University. Sabi ko, dahil pangani kita na kaibahan duman sa lista kan mga beneficiaryo kan AX, igwa na naman kipanibagong payout. Mga mga low income earners, pati na itong sa mga beneficiaryo kan 4P, asid itong su walang gutom program. Maski ano-ano na mga nagruluwas na mga comments dito sa Kuyang Newsfeed, sabi di kan saro, sa hardware ngaya kamo mag-rally. Tapos ngaya, bako ngaya, taklob ngaya, an sa inyong mga pandok. Yan igwa man dyan kipig aantabaya, nahiling ko sa post ni Mayor Leni Robredo kan Naga City na late night na sa indang case conference. Manungod man po baga dyan sa sarong paratukdo na ginadan o na-discover na gadan po sa laugan sa indang residensya. Nasabi duman sa nagkakabara sa akong mga post sa social media, huba na-discover ito po tabi inalawas kitong sarong paratakdo. And kaso hapon na hapon, igwa ko kinabasa na saro sa duwang suspect. Nadakop na po kan mga otoridad and sabi duman pinaka-objective po da ka itong panglalaog duman iyo po tabian pangaabas. Kaya lang ma-sure ko na ano ang pangyayari, kung ano ang actual duman na pangyayari dahil po padagos pa ang investigasyon kan mga personalis man kan Naga City Police District Office manungod po dyan. And sabi digdi nakaburol na da po ngunyan ang 28 anyos na paratukdo na nakuha po na wala na nin buhay sa laugan sa iya mismong harong sa Barangay Pacol, Naga City kan Sabado, Hulyo 18. Sa sarong press conference po na gigibo, as in ibig paapod po yan ni Police Colonel Rizal de Caballero, ang acting city director po kan Naga City Police Office, nadakop na ang suspect sa krimen matapos po ining mahagop itong mahiling mahagip kan mga closed circuit television duman po tabi sa palibot kan na pinangyarihan. Ngayon, padagos pa po ang napigibong investigasyon kan mga otoridad mantang siniguro man po ni Alcalde Leni Robredo na makukua o makakamit ang hustisya sa pagkagadan po tabi kan biktima. Yan ayan ang update man manungon po dyan sa makaturo tristing pangyayari po sa sarong paratukdo dyan po tabi sa Pacol kan Naga City kung saan siya po ang nadukayan natagpuan sabi duman ang nadukayan guys hararom na ining term kan Bicol. Sana itong supig sabi duman na saro pang mga suspect an madakop man po tulos tabi tanganing mapanimag man siya kan sa indang krimen na nagibo tabi na kumitir. Sayang is 28 years old, masyado pang aki siya para mawara sa kinaban. And sabi duman, may mga gari graduate po ini ki Ateneo dyan po tabi sa Naga City. Sabi ni Ma'am Shirley Antiquera Bolaños, good afternoon po ma'am. Sabi ni kay Mark Joven Marcaida, sabi na good afternoon po ma'am, pabati man po ako sa mama ko sa bahay na si Mama Jamaline Marcaida. May naghahapot tigdi, kung halawig pa da po ang pila kan mga beneficiaryo kan uplift, dyan po tabi sa second floor kan Pacific Mall. Kaya lang sure, nag-ali ako duman, mga mag-10:30 nin pagkaaga. Dakol po kaya nin itong sa target na 500 per province. Medyo na bawas-bawasan ito, dahil po tabi ta. So,
mga beneficiaryo na 4-piece member, as in walang gutom program beneficiary, direkta na po nindang na-receive so tig 2,000 pesos ninda, duman sa indang mga cash card. So dahil ninda kaipuhan na magpila pa dyan, antig i-entertain po tabi dyan, masalo duman sa nakaurunta from the SWD. Itong nasa category 2 as in category 3, itong mga poor as in near poor, kaya baga nararamdaman nindo kada best po baga nagkakaigwanin press con an Philippine Statistics Authority Bicol, ang pangapudan dyan permi po ni Regional Director Cynthia Perdiz, iyo itong kada best ngayon na may mga survey na pigigibo po ngayon dyan sa inyong mga harong, magto po tabi ka mo ni na tama as in na ayon na kasimbagan. Dahilan po imagineon mo, dakol ako mga nagkakabarasang mga comments digdi sa social media matapos kong i-post itong distribution dyan, and saro kay aduman sa mga tigbasigan po kayan, iyo po ang resulta kan CBMS. And day lang garing duman na day ko lang garing na ihapot man, and day lang din na i-share sa tuya kung arin ginibu ining CBMS na ini. And sabi duman, ang data na nakolate o nakolekta po tabi kan PSA, iyo po ang ipigsusumitir dyan sa DSWD. And then itong DSWD man, tigo-cross-match ito, tanganing masiguro na ito talagang mga beneficiaryo, ito talagang nangangaipo. Kaya pangapudan baga po dyan ni RD Perdiz na sa kada best ngayon ng mga survey, magpartisipar ngaya kamo. Tangan kung ano man ang resulta kayan. Dahil nindo kamo ngaya mag-apot kung natali kamo kasabay. Kaya baga kang simbag ka subago kan spokesperson, itong nakahuruntang focal person para sa nasabing programa. Itong dahil ngaya masimbag kung natang itawara ngaya kamo sa listahan. Dahil ngaya taan pig susunod medikdi, ito man ngayang datos na ipigtao ngaya sa muya. Ipigtao sa muya ngaya kan PSA. Kaya magtaga partisipar ka mo dyan. And then itong mga information na kinakaipuhan, kung pera po ang income na sa inyo pong na-generate man sa kada bulan, maging honest po kita kayan. Tangani magagamit taman sila sa mga masunod na mga programa kung igwa pa man. Imagine, tig 2,000 pesos kada bulan iyan. And sagod po tabi iyan sa bulan nin December. And after ngaya kaya na magkigong katanin mga halimbawa, kung kamo ngayon may GCash, may mga e-wallet, as in iba pa. Dahil na ngayon kaipuhan na magpila ngayon in huruhala uwi. Dahil direkta na po ngayon duman na i-deposit itong kwarta po na 2,000 pesos. Siyempre, pagagamitan po kayan, pambakal po nin pagkaon. Bako po tabi pamusta, pang bulang, pang ano pa ito, pang sutig papaturon bagang barya. Ano pa naman, so paturon basta. So may 3 cents ka itong tigagamit na tig 25 cents. Dahil po tabi yan pang pariband ni mami. Dahil po tabi yan pang nails ni ate. Kundi po tabi, gamiton po tabi yan. Tanganing magkaigwa manin na sufficienting pagkaon. Ansa indo po tabi na pamilya. Ibakal na nindo yan na 2,000 pesos kisarong sakong bagas. Makakasurusustinir na po yan kan sa indong pangaipo. Kaya hahanapon na lang nindo. Iyo po tabian pang panera na sanakan pamilya. Maray na pag-auto kay Sir Homer Realista Lola nakaantabay po una na pagkahapon. Ang sa kuyang kapartner sa technical si Kuya John Napoles, ang mga OJT alis sa Sorsogon State University as in si Jerome Salado kan IT. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin